la Mulungu pa 24 March 2024 ichatimati Palm Sunday. Taona ndithu akhristu osiyana-siyana akuvina munsewu matanyamula kanjedza komanso ndithu akusangalala kuti Yesu sopano akulowa mu Yerusalemu ngati inuyo muli akhristu. Taona ndithu anthu akuvina kunyadira atanyamula ndithu kanjedza m'manja. Palm Sunday. Kumati ya mwina anthu asiya kumenya. Yes. Nakasi kanjezayo. Yes. Mukatengaso kanjeza kenaka mukambe umenya naso. Yosagwira. Ndiye pena pake bena ati Barnabe. Yes. Mukuti pamene Yesu akula mu Yerusalemu yosa mangofuna kunawoso alowe basi. Alowe nawo. Alowe nawo zozipakira. Kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano kuzakambapo nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Tikamakamba nkhani zimenezi sitimanyengerera, sitimapepesa. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisia. Sindilekha ndinawusa chimwene anga awayana chunga timanyadira kuti ochunga takulandira nochunga. Azoma kwambiri. Komanso tili nawonso ansukuluzi a Jona Pankuku takulandira ansukuluzi. Tathokoza kwambiri. Nimaonera spotlight then naiona itagundika pamene paja kuti ndi chinthu chowawa bwanji chimene adakukambani mwina akazanu chani nde azimayi amanyoza amwe. Azipama maruza message ne mwati limbi afika pamene palimbi. Kile kamusitaba kuti azipama mafasanka. Baba wele iya ndikuli sakatsa pena kulira kuti ineyo ndinena koma sinchula dzina. Ambisa kutomela. Akazawa ngambozikira. Baba ora kangoma Aziwa kuti message vele. Yachula ndine. Iwe wati muzaso message. Ababata nani makana waje apakana pagaweza. Amena amanena kuti azimayi amakwasi muzambiribiri ndamazaganika lena wona. Yathokozani. Yathokozani. Quite a good program. Inali program yabwino tikuunika za program imeneyi chifukwa dzulo a president athu tachoka ku Zambia, yes. amafika chama past 5 to 6 koma nalata tikuzakale kuti kamati chama 8 ndifuna ndilankhule ku mtundu wa Malawi ndiye anabwera adanatuluka president anatilankhula akuti ndithu ndife dziko la ngozi. Muzaka 4 zonse zimene wakhala president ngozi. Nde tikuyang'ana ngozi iyo iwo wadayima ku ngozi ya zakudya kuti zanyengo sizikuyenda bwino zimene zikupangisa kuti zikhani ngozi mwina mazi kusefukira anaperekapo chitsanzo cha kukaronga zimene zapangaso affect ndithu chakudya yoninyo ng'amba kuti ngozi imeneyi ili mbali yokhayo. Ife tikuona ngati kuti ngozi imeneyi ili mbali zambiri. Dziko la Malawi ndi dziko la ngozi. Ukaona mene akupangira ndale ngozi. Ukaona mene kupangira ndithu mipingo mwathumu Mautsogoleri. ngozi. Utsogoleri ndithu ngozi. Disaster. Ndakhala ndithu ifeyo dziko la disaster osati kunjala ko. Osangoti sima yokha. Sima ikutichezadi kuli ngozi koma ngozi imene ifili pa msewu pathu so. Pali ngozidi za pa msewu. Tini ngozi ndetufuna tione kuti ngozi zina ndiziti tikachosapo ngozi ya zakudyayi. Ndiye mutu woyamba, mutu wachiwiri tukambirana kuti si dziko la ngozi lokha. Tukanga tiso ndi dziko la sewero. Kumapanga zinthu mwachibwana choncho mapezeka kuti khanga tilamulo lina ligwira ntchito khanga tikumalopa anthu akhoza opanga mina opangira dziko munomo malamulo tinawo koma maopa kugwiritsa ntchito lamulo khanga zocheza chonchi ngati kumaganiza kuti kodi mchitidwe umene uwu dziko limene lingapite pasogolo. Tikachoka ku dziko la sewerolo tuzaonano dziko la malonjezano ni mabodza. Timanamizana kuopsa nthawi ya kampeni nde tayandikiraso inaso timvaso mabodza umati koma munthu uyu nde amaziwa kupeka bodza. Manyazi ulo alibe ulo nyazi limosi. Manyazi alipo 5. Manyazi alipo 5 koma alibe nyazi ulo limosi. Inuyo munthu mzipe mukunena babazi munthu upanga inuyo muzikhala ni nyazi limosi lokha. Tango kanthu dziko la ngozi, dziko la sewero, dziko la mabodza. Malonjezo ano ndi mabodza. Ndiye nkhani zimene tufuna tikambirane pano. Tisanatero amene ndithu tufuna tiunike dziko lathu la Malawi. A president dzulo ananena kuti pa maboma 28 amene ali mdziko muno maboma 23 zativuta. Ndithu njala ikhala nafe mokuti mpaka nano anena kuti Malawi ndi dziko la ngozi.
amati akayankhula choncho president amakhala kuti ndiye kuti akulitsegula dziko kuti anthu atithandize ndi amapempha ndithu kuti anthu akufuna kwabwino asangokhala anthu ochokera kunja even tokhafe and amanena kuti ndi nthawi imene maona anthu imene akuyima akutuluka kuthandizana chifukwa chokuti tifunikira pafupifupi 357 billion kwacha ndi cholinga chokuti tidye nsima chifukwa imeneyi kwambiri amanenaso kuti ngakhalenso mbewu zina zavutika kwambiri si chimanga chokha koma kwambiri ndi nkhani ya nsima. Now ndimafuna reaction yanu kuti mtsogoleri wa dziko amadakanena kuti wapanga declare mene wapangira chonchija kuti state of disaster ndi kuti timaona thandizo likubwera kudali kofunikira bwanji kuti a president ataona mwina atauzidwa kuti tili ndi vuto anzanu ku parliament adanena kuti samakakamule anzano akawali ife timakakamula iwo anatilesa kuti samakakamula afuna ngati kuti ife timafuna kutamika ndi a president atuluka poyera kuzaonesa kuti sitimakakakamula ndi mavuto because ndi kuti ni maboma 5 okha amene akwanise kuzidyesa ena tonsefe sitikwanisa kuzidyesa ndi adaliso mofulumira kunena kuti koma you can't blame anyone izi sitinga blame ane yayi ni nkhani za nyengo. Reaction yanu acho choyamba ndi pepese kwa onse amene mwina ataya mioyo yawo okukwata abale yawo anataya mioyo chimuna chifukwa cha ngozi ngati zimenezi za El Nino, madzi kuchuluka, ena anamira, ena anatani, ena chimanga chawo, nyumba zinaonongeka. We are very sorry. Tikamakambira nkhani nthawi zina anthu ena maona ngati kuti ifeyo ndi anthu opanda chisoni. Ayi, timamva chisoni just in the same way anzathuso amamvera chisoni chifukwa tonse ndife Malawi. Koma ndi chenjezo ndionena kuti chikhalidwe chathu cha ku Malawi chimatipangisa kuti pakakhala nthawi ya ngozi, nthawi ya maliro, timakhala ngati kuti sitingathe kuzuzulana, sitingathe kuthandizana nzeru chifukwa timabweresa maonera kuti ni nthawi ya chisoni. Iye ndi imfa, ayi ndi maliro. Koma tizivomereza kuti maliro ena amachitika chifukwa kuti munthu wina sanayendese bwino pansewu. Maliro ena amachitika chifukwa kuti munthu winayo anazala mbewu imene wakolola. Zonsezo zimachitika. Koma pa maliro pacha muzaona kuti mango thamangisa zonena kuti iya ndi maliro mukuyankhula bwanji ngati simusamalira. Mukuyankhula kuti ndi chimozimozi nkhani ya ngozi. Pamene president akuthamangira mawu onena kuti no one is to blame. Ine ndimaona ngati kuti I beg to differ. Chifukwa chonena kuti ngozi izi kodi ndi ndani amene amakhala nkumayankhula nkumanena kuti taona limene tikudulira mitengo, taona ni mountains athu the bare andifacha zimenezo tikuvutika nkhani za nyengo. Kodi ndi ndani sipo malawa imadandaula? Someone is to blame. Someone is to blame for that. Now I somebody to blame. Yes, exactly. Now it may not be whole blame. Sinothandauza kuti El Nino yonse ndiye kuti munthu wakundira ndawe yake amanadula mtengo that is responsible. Koma what I mean is kunena kuti palibe olo munthu mmodzi amene is going to answer. How can we do better? Tielekeze ndikangati kamene aboma akhala kunena kuti koma madera ena amene mmakhalawa tasunthani and then to come madera omwe aja ndikupezeka kuti madzi nkubwera and flooding. Honestly, you should say kuti you have no role whatsoever. No. Ine ndikuona ngati kuti nyengo ndi imeneyo. Komanso ife as a country we can do better. Zinazi we can do better. If you ask me komalizira kunena kuti kodi ndi nthawi yabwino kuti president ayankhule mawu ngati amenewo, I think yes. You know why? Chifukwa pamene pacha kupempha speech yazulo inali yopempha. Ndi madonors aja amene apite kwawo akauze maiko akwawo. Ndi kumene kuchakuliso ma processes kuti ndalama zikafike poti zatuluka ndikugula chimanga kapena katunduyo kapena kutumizidwa kumala pamatengaso nthawi. It may be too late. So in terms of planning ndikuona ngati kuti achita bwino achita machawi. Koma for me I feel like pena pakeso tizizifunsa kuna kuti as a country is this all we can do? Ngati ndalama yonse tukunena 357 billion, I'm sure yambiri tikudikira madona osati muno Malawi ayi. Ayamba choncho tu ochunga opankukutu ndikufusa reaction yanu mutamva president akulankhula 8 o'clock dzulo ku mtundu wa Malawi declaring kuti Malawi sopano ndi dziko la ngozi kuti tufunika thandizo kuti tidye patokha sitikwanisa kudyesana. Kodi tili pa ufulu wa zaka zingati pano? 60 tuthamangira 60 koma we can't feed each other. No one is to blame. No one is to blame. Please don't blame anyone. Izi ndiza nyengo izi.
ndiyambe kunena kuti anachita bwino kutuluka chabwino ndiye kuti zatsimikizika zimene timakhala tikunena ife pano kunena kuti amalawi kunjaku akulira anthu akamati akudya zikhawo sikuti angojoka nazo zimenezo literally akudya chani zikhawo kuti amalawi akutetemula kunena kuti kuli njala ayi ndikukhulupirira kuti paidzulo akawale anatsinga mwina kuhope choncho kunena kuti situkutetemula kulidi njala ngozi koma ndimanafuna mwina ndisanayankhe zokhudzana ndi kuti kodi alipo oti sindingamulose dzala njala ikubwera zonsezi munduza kuti ndi El Nino ekhaekha what else have we done kuti tionetsetse kuti upanga achieve food security ngati dziko how serious have we been kunena kuti zina timene makhala tumazilonjeza nkumazitchula tayenda muzimene zonso ndirama ma investment aso tuwayika kutiko ndimafuna ndiyamikire chonchi kaye ndimayembekezera ula president atha kutchula cholicha kuti ngakhale asinapange declare state of disaster kula anthu ena individuals amene they have helped government kumankaga wachimanga mdziko muno pauka ndikamba za Prophet Shepherd Bushiri ndikamba za ndana zibuza Apostle Kawinga I expected him at least a mention kunena kuti tinda anthu ena amene already akugwira kale ntchito yotamandika mdziko muno kwatchula anthu ngati amene aja asakhala kuti nkwapo payi koma at least kupanga recognize pa ntchito imene akugwira kuti wautenga kuchimanga mara abushiri bajaba amalima adakulwa kumapanga zioposaso mega farms za kubomas ine have always said that kunena kuti ngakhale tili ndi vuto la zanyengo koma anthu ena kumakolola mdziko muno yeah that's where I'm going kunena kuti ma issues okuzana ndi mega farm ndi umwerekeza by today because a mega farm ndipo ma ilili la tonse tidazidziwa akungolowa kumini asanalowe in fact they mentioned about mega farms the expectation was kuti akangolowa they will hit the ground running kunena kuti tiyambitse izizi koma what did we see we still saw kunena kuti tukakamirabe ku khasu 1 2 ndondomeko zimene zingotipangitsa ife tikhale popular pakati pa anthu osauka achina AIP mufufuze kuchoka 2020 kuzafika today munthu amene olokhala kulandira chaka china chilichonse go find out kunyumba kwawo kunena kuti wapanga improve bwanji economically wapeza kuti they are still even worse okay so ndikuona ngati kuti tikamanena kuti no one is to blame mene akunenera achunga I would want to agree with them kunena kuti yeah boma might be to blame somehow ifeso ngati anthu mbali naye mavuto ena amene amabwera we contribute kuzimene zija so tikagamba kukhala kunena kuti no one is to blame we will not improve tipezeka kuti tukuziphimbana tokha zichatonena kuti ukana kuvomera kuti ukudwala zisizufunika tumbosidi munipezesi medication yolondwa si koma you really have to accept kaezese exactly so the fact kudatuluka I applaud him komano let's do a serious searching kunena kuti tukulakwitsa pati ineyo mukhulupirira kuti ife sitimaziwa amene timalakwisa are you sure sitimaziwa amene timalakwisa kapena timapaziwa koma mpovuta kuti tipasiye tinenezooa mabwere pano pa nkumanamizana achunga you honestly think kuti ife timakhulupirira kuti with AIP we are going to be food secure matumba awiri inuyo mutengeko matumba awiri a fertilizer ndikakhasu kanu mukulima kuseri kwa nyumba kwanu muzichita contribute towards food security ya dziko are we sure nde chifukwa chokuti there is so much politics ndi nkhani ya ndale andalewo amaopa kuti tikangochosa ichi tiyambana ndi anthu amene nandiso tametalowa papai ndeti zinena zona papa achunga tingabwere pano pa umanena kuti let's go and do so searching akuluakulu ndipo ndimazifunsa kunena kuti how can we achieve food security ndima handouts you can't ndipo takhati kumanena kuti palibe dziko limene linachitapo demonstrate kunena kuti ifetu timalanda ma handouts
ya matipasa ndele anthu timango apasa zaulere and because of that panopo ndife Singapore pano ayi if you go kuma countries amene achita succeed economically ngati achita Singapore ndiyela mukaona kuti kumakhala political will kumakhala ndithu determination kumakhala unity of purpose ndipo samanyengererayi analipo wina anayesa za corruptionism koma amwene punishment anampasa cabinet minister koma chilango chachonera kuti wina aliyesa aphunzire na maiko ngati amenewo amatukukadi ineyo kuno ndimaona ngati kuti sikuti anthu samadziwa mavuto athu amawadziwa koma zinthu zambirizi monga mwanenera zinalowa ndale number 2 yera wina anandiuza kuna dziko la Malawi ili ngati nyumba ya zipinda zambiri yokwera mwamba upstairs imene akuti ikugwa ndakuti iweyo ukaona kunena kuti chimene ngachite ndi chali there's nothing that you can do to stop the building from falling ati koma iweyo umapanga zonena kuti ukaime patali kuti nyumbayo ikagwa chisakupeze ndi survival for self aliyesa amapanga zonena kuti zake zimuyendere either politically kapena za banja lake economically ndi zina zoterozo so sikuti Amalawi wasamadziwa asogolesa amadziwa ndikathandizana nawo because vuto lilipo andale wamatopa ifeyo kunoko how do we make them confident kuti musatiope ayi ifeso kufuna tigwirizane nanu kuti tithane ndi zizi because the day titazazindikire ife amene timalandira matumba awiri achimangabe ndikambewu kunena kuti izizi sizingatheke kuti zidyesa dziko akuluakusithani pola musaope because manthawo takutopa ifeyo kunoto do you understand it is us we must stand and tell our politicians koma amene asanabwere ife totakhala pano kumanena kuti tikamati ifeyo sitikunena atu inu ndine tukamba Malawi amene timalandira AIP tingalimbise bwanji mitima asogole athu kuti musatiope kuno ifeso tatopa nazo izizi zomalandira matumba awirizi chifukwa chokuti tipanga zimezi mpaka nalita chunga khasu iniyo zona mungamalime kuseri kwa nyumba kwanuko basi mulandire matumba awiri a fertilizer ndikambewu ineso tisonkherane kenaka tizidye sana kudyesa banja lonse chaka chonse chathunthu ndikukhala alimi kuyambira 3 miliyoni kumasika pano pati ndi alimi 1.5 miliyoni ziko linoni ngakhale alimi 1.5 miliyoni alisanga malime tifuna ndi chani kuti titenge matractor mena manenera apankuku awa matractor ankupeza malo awo akuluakulu ndamene zili machimanga azili machimanga ndi awa chifukwa ali nkuthekera ndamene athandize ngongole kwapasa tipanga irrigation madzi panopa akuvuta kuko anthu akumangochi ujeni mabichi majani ali madzi akulira utasegula ni babalaja po madzi azipita we have too much water than we want but here we are we can't we don't have mess muna yambeka okay my friend wanena kuti udziwe kuti zitha kutheka zinthusi silumpanga pampa munthu koma zimene akupanga prophet Bushiri zicha kodi inu munguyankhula ndikulankhula ndi pano kusuliso kuleni boda abakudyesa ndi zikalo kuleni boda amene akudya matumba onse achimangawa akwirako chiro kuleni mbuyo matumba alakupindula ino tumba limodzi ndadira sinadire koma the point is kuti munthu ukatipayeka kani plani kunena kuti ndikufuna kuti ndipange choncho kumakolola chibako chochuluka chonchicha why would government fail inetu why maona linkamwe naona atu inetu maujeni masto chanawa abushiri chimanga chimene chili ndi abushiri ndi chimanga chambiri ndachita somwe idapita kwa asimbi kuchinjuku asimbiso ali nchimanga asimbi osiboma ayi mudzina nacho ndi munthu siboma ayi kunena asimbi omwe wakato asimbi pili kunchinji uko kuboda ndi kujeni ndi ku Zambia abwana amapanga zinthu zokuti ukapita umene koko anka-challenge ati kuti anyamata abuda amachira ine ndi betu degree koma ndi maziwa kulima chimanga andi bwana naona ndi maso angawa kulowa ndithu abwana kuposa adi baki nawo ndi ungofuna digwiza nawo kuti these are Malawians asimbi ndi Malawi kunchinji wabushiri ndi Malawi so akukwanisa kumakhala ndi chimanga choposa chimene angachifuna angachidye iwowa. That's one aspect. Ndiye mafrani ene kuti kodi boma manje inaso ndikamaona anthu katawawa how does government make use of this resource at Hawawa? What's that a resource?
pawo kha kumatokwanisa ali ndi nzeru izizi watenga kwaika kuti kuika kabungwe tizipanga food security zijada ndiye anthu amene atithandizeni akudziwa tingapange multiply bwanji kuti akudziwa koma chimene chimavuta Bushiri atamika afuna president atamika afuna president simalowa ndani koma what we know an individual akukwanitsa boma lukanika that's a fact anapempha pemphazulo la president kunena kuti amalawi akufuna kwabwino ndikukhulupirira kuti mmenemu muli Bushiri ndikukhulupirira kuti mmenemu muli asimbi amene ayamba kale komano mwamva zimene anena pa nkuku yes tikamafuna kudikira Jackson nthawi zonse malungu asitizathana nawo exactly tikamalimbana ndi uzuzu ndoti tikuziwa nokoti tingagonjese bwanji malungu so tizidikira kaye kuti zifika chonje ndati zipempha chimanga ine ndimaona ngati kuti apart from zisanzo zimene mwaperekazi pamene mmakamba nkhani asimbi ndakumbukiranso nyamata wina wa kumchinji komweko amagwira ntchito ku bungwe lina imene sindilitchula koma ambiri amati akapanga transfer kuwatumiza ma district amadandaula iyeyo wakhala kumeneko ndipo amanjoya ndiye ndikutiwe nyamata town ngatiwe kuno kunchinji bwana akuti ineto pano silimene azangonena kuti transfer ndinachita design akuti ndimalandira 300 chakuti 1000 koma ndikuwuzeni kuti ndakolola matumba achimanga it was about 70,000 bags akuti chaka chatha ndagula chitruck cha brand new chakuchira ku England brand new osadiso zanu mapanga zapa Japanese pa AI and zimene chosono chimatenga foja kuchoka ku Mchinji walimi kumaka sia ukanyengo akuti 500 kwacha 500,000 per trip nda akuti salary yanga trip imodzi ya chigamulo choka ku Mchinji upita ku Kanengo salary yanga ndaipita ndiye chimayenda imene cha daily nthawi ya ugulisa upita ku Kanengo uchi apart from that chimangacho akuti chaka chatha ndrama zimene ndalandira ndi mwakuti now this is a young man from Bunda ine nkumanena kuti class imene unapanga graduate munacha graduate anthu angati and mutakhala kuti class lonse imene unapanga graduate nonse mukupanga ngati chonchi boma lupanga ni support exactly how much more can you do now ndikunena kuti achina Simbiwo tikuwaona ngati anthu akuluakulu so we may think you comparing me with Simbi munthu odaendera masambiri but I'm bringing it down to achinyamata zathu my graduates apa Bunda pomwe pa Luana they're doing that why are we not doing it ndifana ndena kuti mavuto amalawi pena pake they are of our own making ndipo mavuto enawa tinazoloweranso kungonena kuti boma pali mbali ya boma ndipo I will not defend it in its failure komanso ina I feel kunena kuti different homvesa chisoni ni mafusa paja kuti ifeyo nongatizika tikayang'ana boma alo kuti laima mbali yawo kukonga anthu andali ife ngati nzika tingatani because ngati boma lo likuti wopa bese feda tikabwera nyumba kwanu gala kuluma bese ndamatuza da saobe saluma you understand you give me confidence. How can we give confidence to our leaders? Could it do not be afraid of us? Don't be scared of us. We are in the same corner. We want to get solutions to this problem once and for all. Ineyo ndimaona ngati anthu amodzi amene aononga dziko linda Malawi amene anapita ku school. Chifukwa tikudziwa we are literally munthu wakumunzitu izomwe kunena za food security ku 2 bags chanja indatha kukhala ndika idea koma zinthu zambiri zamakhala galibo anthu awa amene anapita ku school amene timamvesa zinthuzi. How many can come up and stand? Tikangoyankhula choncho we are enemies of the state. Anthu amaopa easy. Anthu amaopa. If we are going to redeem this country, we have to be courageous and speak the truth and be examples. Ndanthu ambiri amene tonse tatayankhula nkolera kuti boma okay mukanika ife tikuonesana. This is possible. SKC. Yes. Ananena kuti zomanda options mavoti anu ile mezozo ai. Yes. Tupake zolondola. Wasa kafore zaona napoweruka. Awakunena kuti anthu ineyo I'm blaming anthu andali. Inuyo? Ine ndili pa. Abana dziko linoni tinene zoona. Anthu amafuna popularity kutchuka. Tima policies, tima projects to pepera to sataniza dziko kupita kutsogolo kuma because you want to appear good God. You want to maintain my products. I mean kamera my projects only kuti angomberedwa manja kuma cheka ndi background tukusita chani go ankolo yes
okuti anthu amadalira kuti amalipira mafizi chanjani amabeba akafika pamuzi Iyetu. the day wewe ukazangwanyoza iwe sinza kulipiriranso umadana nawo. Are we in that situation whereby politicians take advantage kuti we believe kuti we want them, we need them, without them we fail, we are dead. Kuti ine ngati ndije andipatse kafetereza wandale we don't realize how much power angomaliza this country need leaders akadziotche chabwino amene atakupanga analankhula ndani Boniface Dulani amene kuti we need leaders who are going to take make unpopular decisions in the short term for the benefits in the long term. Osati pano ndizingorezi that's why I loved speech ya inauguration ya Chakwera kukamuzi barracks. Akunena kuti ndifupa ndifraxa ni mwana paongoledwe kuti pakonzeke. Ndetimva kuwawa tikamaongola koma tikapola baba tizanjoya. Ndinamva kuwawa chatu kanjoka tembe. Sitinamve kuwawa kuliko. There are no painful decisions that the president has done. Yes. The government. Ndimafanele kuti can you imagine Malawi imene wandala atabwera ndichimanga chake tanzagawe anthu muzikumusa kuti zinachokale taima chokwana zipita iwo chankumabwerera. Can you imagine a country imene anthu kuimba phone ndikumanena kuti ndimafuna kuti pena pake mundithandize yonkunena kuti izimemwa panga chimene nzopepera, I cannot be part of it. A country where people are independent chifanira kuti ali ndi chakudya chokwanira chimene achigwirira ntchito ndipo zikoli people don't need politicians per se. Koma chimene chimachitika nchonena kuti ali pa anthu ena amene ndale zawo kuti ziyende amafunika kuti anthu akhale amphawi. Pa anthu ena ndale zawo kuti relevance yawo kuti ioneke Malawi anakhala munthu osaphunzira mbuli uja. So that's what makes some people thrive. Chimafuna ndi chani kuti koti zavuta paja 17 September 16 pa 16 September paja timalawira amasegula 6 o'clock timalawira ina pana 4 o'clock 3 o'clock to exercise our power to put somebody that will chimafuna ndi chani kumaganiza choncho kuti we can also wake up in the morning 4 a.m. to start to develop this country and say you know what sitingamalime tonse chimanga maboma 28 akuluakulu. Let's find 4 districts amene kuzomazala chimanga on a large scale ena fiti zizala nteza that is great. Chimafuna ndi chani? Why is it that we seem to be anthu anzeru kwambiri pa nthawi yofunda pano patu anthu akudikiratu apeza kale timauje ntija timakadi tawo tija toti tamake tija kuti tizavote tizazuka 4 a.m. abwana kukankhana kududana kuti tikepo mbava ina. I said let me put it this way. Ineyo pepani mundikhulukira pano pasi tikunena zoona bwana zikufrenene kuti I still think okay pano takatumanena kuti tikamasakazi tsogoli I will still maintain pa tsogoleni kuti dziko phindu la dziko papa naikuena latuli phindu lakero mwina lilipo mmene tukwana 60 years tukwana 60 years tukwana 60 years koma can't feed us simesa mulero kodi ndipipano kujesa mimba ndi wa munthu inali neza pesa ngale nene kuti dziko ilili pakadzapezeka atsogoleri amene atadzanene kuti olonenta khate mwimodzi 5 years yokhayo kaya anthu kwina kwadzanena kuti watiphinya komentera khala kuti ndapanga foundation ya nyuwani ndibe nazo ntchito. I'm not looking at the second election that time tizaona zito. That's the point. Number 2 tikadzakhala Malawi you know these politicians they will be coming very soon mabwana athu ndinu mabwana athu ndinuyo tikanine pampando. How do they behave when we usher them into power? How do they behave? You don't see them again mpaka naso another 5 years. So ineyo ndikuona ngati kuti mwina penaso tisamangu kuti boma balina ndifeyo utsogoleri wina mukumbukira interview ya Patience na Madingo ndi Brian ana kuti wodi mango blame msogoleri bwana what if isogoleri ndo abwino koma kusogolera anthu opoyira kodi sogoleri ndo abwino koma ina ame kusogolera ndinu ife ndamala opoyira in fact ndakandukumanena kuti msogoleri amachoka kuti
timasankha pakati pa ifeyo amene asogolera aja amakhala a reflection of who we are. Tibabwereze. Yes. Tikakhala kuti tasankha mtsogoleri oneka masomphenya yake otherapa. Yes. Tasankha ife tumosiyeza palibe amene amayang'ana kuposa pamene ndikupasani chisanzo alipo anthu ena olatavutika motani zaka zonsezi ikafika nthawi ya 16 September 2025 azikaganizira za mtundu wa munthu omusankha wakwathu. alipo anthu ena amene chimene amaonapo basi ndonena kuti bola wakwathu and you expect wapanga chani MP wanuyo and you expect kuti dziko lingapita kusogolo. We can't. There was one time imene nthawi ya Bingu Maremu Bingu may so rest in peace. Imene anthu sadavona poyang'anira kuti Bingu amachokera kutcholo kachiwiri kajatu inde ndikamba kachiwiri mesa anthu anazaona ntchito za manjapo kumuona kuti uyu ine unthaumvotera. That's why ine ntaumvotera ana wina ndi landslide. You understand? Kutanthauza kuti utakhala kuti munthu wadzuka mdziko munomo ndikupanga zinthu za you can win the confidence of Malawians ndipo sungafuneso alliance sungafuna alliance 50+1 kuimenya meja landslide. Koma mukaziona what has been happening over time ndi zomwezo ine ndimaona ngati kuti pali chimwe yes go ahead at least apa poonera kuti ifeyo tiziunika Malawi ife ine ndikuona ngati paipa samathawepo chifukwa choti tikachoka pano tosezala tu ma politicians are we sure kuti this country kulephera chifukwa cha andaloka ife tapangapo chani kuti tikuonze zimene andalezo akulephera? Is it not high time now that we started reflecting on ourselves and say, what is it that we are not doing right? Maybe we are the bad people. We have good leaders, but if we haven't been supporting them. Maybe we don't even know what we want. We don't even know what do we want. How do we change this country? When we wake up every day, how do we see a beautiful Malawi? Contribution to the journey to make that Malawi ameti mafuna uja a reality achuka. Ndikupasani chisanzo cha kuchalichi. Ulendo wina mpingo wathu panali munthu wina amene amadandaula kunena kuti amwene pena pake zinthu zinaende bwino asogolera thuwa ndeni mafunsa kunena kuti ndikanthawi ndithu kumbuyoko ndeni nafunsa kunena kuti kodi inuyo anthu awa ndi anawasankha ndani? Atati nawasankha ndife. Ndeni kuti moti mmadziwa zoti khadi alinalo ati anayamba kalekale fact izi anayamba ku secondary ndinalinso limodzi ndiye munamusankha bwanji kukhala mtsogoleri ndimaona ngati wasintha munasankha bwanji kuti timaona ngati kuti kudera kwathuko basi nangasimaziwa basi kuti amaina okhale munthu. Exactly. And that's the same thing with this country. Tima musamva pamanena kuti musamva amene uchi tinenso kumwezi college. Yes. Amwene khadi imene kupanga cha ndende zimama pa college. How come kuti panopo mufuna mtuluke nzeru amene utolo ali kuche khadi yake nali imene and yet you were the people praising and singing kulia mwina fati mmadziwana naye. Now chimene kunena nchonena kuti tikazafika pa size mulingo womanena kuti I don't care if I know you. Koma you know what Wanda? You are good at what you do. Koma leading this country. Zona. Achimene inuyo mnakwatira sister wanga. Ndipo mukusunga bwino. Koma za MP musasunsa Malawi. Mukumbukira tukamba story ya we don't have that level of objectivity. Yes. Yosef Yes. Tikanati Yosef amalandira credit kwambiri. Yes. Koma dolo kwambiri ndi Farao uja. Farao tanamva tu malikota mbiri ya Yosef. Iye angafuna kuviririra akazabwa dachi. Uyu mfana uyu you understand? Yes. Koma iye anamuona capability yake. Yes. The Prime Minister of China anayankhula and I quote bwana. It does not matter the color of a card. Yes. Bola ngati mpaka amene yakugwira khoswe. Ina iwo ndi mpaka utazigwira makoso. Osati uyu akachokera kuti. Uyo ndo akumpoza. Uyo ndo akulomwe belt. We ngati tafika ziko pano pakuti ka anthu ochokera kulomwe belt ko ndamene kwafuna kuti akhale ku finance ko. Let's pick them. Exactly. They feel pano pakuti munthu wochoka kuchene. These are Malawians. Very quickly. Yes. Ivana will be very blunt. Timbwanga na maboma Illinois ndi propali ndawa na pita TPP. Yes. How have they mugamba zo tibangana capability ya munthu kapena kuti kumena kuchokera? Check. Exchange. Check. Timakati usintisa. Kuti awawa umachita kwandira nthawi ya atipweteka kwambiri awa achokepa abwere atipweteke nacho wani tisakhe yathu. yes kuti awa amabawa
abasa bakokwanira tisanje akuba ena anyuani abe athu aziba bona aziba athu. That's what is happening. Tipite ku break ya Series Enterprise pepani muti khululukira ziko litima likonda kwambiri nthawi inake tikapita ku break muja mwina timalira. Muzati one makamera zati pezerere timakhati kulira ndithu kuti kodi tingatani what else adayankhula tu munthu kodi nakataniso mtengo ena tira fertilizer what else would have I done to this tree kuti ndipase chipaso Amene vice manager Exactly. nakataniso tingataniso achunga kuti ziko lathulira Dede manika muyambadala ila teka break kamera ili peza idalipo nthawi amalawi 3 million adaenda kunjaku kusasangalala ndi mmene chisankho chidayendera cha 2019 amalawi amaenda ndi wireless kumamva zimene zimachitika m'makhoti kudikira chigamulo kuti kapena mwina chigamulo chimene chocho chitipasa hope chitipasa chiyembekezo sitha nyengo amalawi ndithu atauzidwa kuti akaponyanso voti kachikena adatuluka kuvota kuonesa kuti I think isogolo lathu likhala uko china tikadapangaso chikanakhala chani kodi mtengowu tikadautaniso mtengowu vice manager apangu mulimi kunena kuti koma napalira munthu netu kuti pulira natipula Fertilizer ndayika. koma ndikuyang'ana zipatso palibepo zipatsozo nakataniso nekadata abane vice manager mulika wapasa baibulo abantu kungodali temo kungoulika ulika phindu Unfortunately. Ndi Malawi basi. Sitingamulikheso ya. Hayi. kuti tengo wapandi malawi ego awale Wina mutuluka inuyo. malawi adaisisa kuti kapena bendere kapena nkasako what else would have I done Koma chimene chimapweteka nchonena kuti mkatikati mwa ululu umenewo alipo anthu ena amene akumapitabe umakagula zimagamoto za 200 million. I'm telling you Mkatikati mwakulira kwa Malawi. Yes. Mkatikati mmene muonena kuti anthu ena agona ndithu matizikhawo. ngauja zikhawo kuti simuzizi Alipo anthu ena I'm telling you onena kuti amanga nyumba 3-4 stories yokhalamo achunga ali ni mwana mmodzi kumazipinda 7 achunga you wonder ndapa zichokera kuti achunga ziko muno anthu amatha kutengana plant yakuno uyo kwera galimoto pita kumangochi makakambirana kodi mwana wa amene amaenda amagona pansi uja tinganthandize bwanji iwo akudya can you not go ukagona pa street pacha kuti ukamvesere how it feels like kugona pa street zanyengo akamana ali kuzizira ife timaziona pa 7 mwana wa pa street amakhala kuzwa ma 2 kuti lero siku nache bwino do you know what I'm saying yes do you know what I'm saying we are putting yourself in the shoes exactly ngati amalawi tikulira panopa wina akakugula 200 million shame on you very achunga shame on you in this country you stand and speak as if you know you have no idea anthu akuvutika ziko muno bisauche blanket point ndinene kwaona president ataima amene amezwe sikoyamba mina manene yamucha chabwino aimapo kangapo kosipempha mathanizo amene do you know kunena kuti there are some I wanted to use a certain word sindikuisa yes basi musa koma kula anthu ena mbomamu amene tsogolo langu ne tipemphe thandizo kwa thandizo limabwera in ena materials zina cash alipo ena asuka mapoto tija kodi pakha mavuto chonje pasiwa do you know amene ndalama za COVID-19 anthu anachira uziwa anazichecheta edi kufufuza kwake zokugula maoxygen sindimadziwasi kuti ndalama zokugula mask ndalama zokugula maoxygen anthu amalira wina kudya bwana maina kumaoneka anthu akuluakulu kumachula mtuta ndifani manena kuti nothing happened ndemo tati mufuse amene jama amachita zonsezo samalawi akumuzayi hayi aja ophunzira aja ndikunena ine aja ozindikira aja amene mabanga trust aja kuba kwa munthu wophunzira sikomakhala kwa masewera chimwene kono wakumuzi amatatu wabachi kwangwani yes kongwira na maonena aja kumakhwekhwereza amaba tomato koma kula Malawi amene akutulusa ndrama kumakamanga nyumba kumaka flat kunja amabasa masairuti and I've done it every government mabasa sairuti akuba tutuka paya kuti paja bk sala chikwama chawo sagwira nde amalipira tulimbana magwira anthu amene akwera basi diplomatic amalipira anyamata kuti asajira pachani pa Facebook yes nde munthu akangotchula
amene kuti moto ainde kuti munthuyo amutakata achita naye. What I'm saying is ama 1000 auta akagula data amene angotukwa nawo. Ozero wakho amaona karude what I'm saying is I really doubt if we love this country. Ndawu zinani makaikira kwambiri kuti kodi dziko litima likonda. Number 1. Number 2, ndimuona ngati kuti muli percentage yaikulu ya anthu amene ali frustrated. Lero macheza ndi mkulu wina amene amandifotokozera nkhani zina zimene akhala akupeza chifukwa iwo ali amapanga zofufuza. Nde amandifotokozera kuti takhala tikumapeza easy. Koma kuzimva nkhani zake anthu ake ma departments ake ndi zinthu zokhumudwisa. And munthu uyo poyankhulapo amonesa kunena kuti they've given hope. They've given up hope on this country. The people are frustrated. Yes. Okay, Marisan. Yeah, manena kuti anthu are frustrated. Yes. Alipo anthu ena kuti they love the country. Koma because they're frustrated, because they're outnumbered. Ndi mbavas. Ndiye basi anthu anangogiva. Ndifake muona ena amapezeka kuti amatani amachoka kumapita ena maprogram amayankhula mngera tichonje anawaopeza anasiya. We should not. No, we should not. There is one thing we must not. If we love our country, we should not. We should not. We will not lose. Yes. Tikabanya nzungu sima likonda. Mukumbukira ati bibi akakhabidwa kuliyongwe. Yes. Amene mwezi unatha pano. Palibepo. Kulibe amene amangidwa. Zoti aziyembekeza ati bibi akakhabidwa. Wapolosira nduza kuti. Yes. Anyamala amanyefero wadziwa. Yes. Tuwadziwa. Koma chipatango choka chinkono. Then mausa kunena kuti do you know what you are doing? Apeseka kuti zimezi mupanga fuel chili wa political violence this country. Tikapita kuti sako. Nanga zimene ziyazi ena atakapanga kulomwe belt. Akuti palibe chochika amene kamanga. He literally told me that. Palibe chodani chochinga. Ndana amene akakangoelekeza. Abaku. Kuti ungapanga pano ndekuti akusamutsa kupita yes. Jadi kana zoma zusa bazi ndi ana. Number 2. Yes. Akunena kuti koma wadziwa boma ina kusintha mawa. Yes. Another kutika. Maina dinawo. Mwena Can you imagine achunga? We are that country. Munduza kuti ayola pa desk bawo alibe ma report as now. Koma sanga pa act. She can't. Yes, that can. That's how ndale zaonongaso dziko lino to that extent. Komaso apolisi munagawo sankwachenjeza. Analipo ena amene anafera ngati zimenezo kucholo. Nthawi zina tikamafuna kuti tateteze anthu andalewa. Timaona ngati kuti ndi anthu they are so loyal to us. Once they get what they want, atana nazo. Andi panopa zisanzo zilipo. Malaito anthu amatumbu atu boma la pitali. Oh yes. Akuyankha atu mapuma. Even ku police komwe. Akuyankha milandu pano. Alibepo amene ajawa amene amakunamiza naja kuti azabwerako kutetezani. There is nothing mukaphwanya lamulo ndi lamulo limene limazalani. Wamimba kulama amatumanya matoka kape. You will not be there. Because limene limakumangani ndi lamulo. Samakhala anthu amene abwerapo amene amazangozindikira kuti inuyo matetezedwa ndi awa lero ali palibepo kutetezana aja. Lamulo ligwire ntchito. Nde ngati mukuziwa kuti mukupanga zinthu andi mukubisala chifukwa choti muli ndena ake amene mati mukayimbira phone amaopseza anthu abigi asachoka amene uzayankha nthawi ndikachitsiru fatwa anthu amayimba mafoni tochuka ya amene musiyeni ukusiyani tizakugwirani. That is a promise. Kuchoka pa nkhani imeneyo mazulozulowa chakumasana kucha kumazuloku Mai Joyce Banda alengeza kuti fiki neso chinthu chitautenga afuna kuima 2025 kubench house iso ndiye pajada chita kale declare atapuma kale achita apanga retire from retirement uzaona ati I think nitakumwesa Malawi imene kuluzira 4-0 ndi Kenya. I think uje Joseph Kamwendo atakumenya bepira Jose atakumenya abe amwene Malawi kungambidwa 4-0 anabwera anonga atausita anonga atalowa amwene apela bakatha kuchinya afika kuti ndikuchinyidwa chonji kuti ma player opuma amba kubwera sofuna umenya mpira achunga mpira kuti vuta takhala ni maganiza ndimanena kuti Malawi ndi dziko solo lopasa chidwi kwambiri chifukwa ine nimaona ngati kuti tizinena kuti awa anapuma mwina asatuma kuma komiti wakunja mbeti maonera mata asanka kwani ungo achunga anthu apuma bwanji zisawenda tayamanikai ndimaona ngati kuti pali anyamata ena amphamvu amene they're going to come on the scene and say kunena kuti awa that their time analakwisa izi anakhoza izi ife tifuna kuti tipitirize izi koma pokafika munthu umanena kuti I think bwanji ndingopita ndekha ndikapange zinthuzi olakholo
umafika tu watu maana tayasane apa sindikufikira tayasane apa kena koma zangu zuka weka ndikubwera ndikwa it's a sign, it's a message ndio nena kuti ine ndikuona ngati nthawi yanga I was better ndi utenga onena kuti I feel I can do better than this ndi utenga umenewo so kwa iwo amene ali government now they should not take it lightly aina kuona utenga ngati utenga onena kuti uwapase maganizo komanso chinthu china ndichonena kuti kodi amalawi ife ndiye kuti asogoleriwa amatitenga kuti timangoyiwala china chilichonse chifukwa anthu ase asamabwere ngati masensi ngati kuti anthu asiti kwaziwa ayi I'm not saying kuti Joyce Banda is the West kapena APM is the West no koma akamabwera on the scene asabwere ngati angeo abwere ngati anthu one azinena kuti ine munthawi yanga nalakwisa izi ndinakhoza izi ndikabwera ndisapanga izi because nthawi zina anthu amaona ngati timayiwala we don't forget abankoko 4-0 Malawi kuchinyidwa pa bingu anongalo wetu ndikukumbutseni zimene tidalankhula pa program ina pompano ku page house APM atanena kuti first media briefing yake tinkanena kuti iyi mpaka ni APM watuluka kumatsuzula mobile kuti kumbukira kuti mpaka na kuti tsuzula mobile it tells you kuti mina unena uchunga because DPP ndimanena mubwereza kuti okay every other government imakhala kuti zina zabwino zina zoyipirapo komano amalawi imene amachosa DPP on a very serious note anafika pa chimene DPP tatanayo tiyeseko zina tatana nayo now within less than 3 years Mutarika comes out and says echakwera paka ndiko zikufuta chokako ku set house ineyo I was better ngakhala ndi mazima ndicheza koma I think sinafika pale achakwera ndipo malawo we are supposed to silence Mutarika and his team yes komano Mutarika already in am coming back is the man to I want in am better than Chakwera my just banana process somebeko musawe wale ali kutosa somebeko by sentence ina kunena kuti amalawi anthu amene adakusiyana mukulu kutika ndi njala musazavote kadi njala yapaliti komano I think ipereke uthenga right ine I'm saying kuti ipereke uthenga kwa boma la pano kuti ndichifanyani tuponya bati why are these people all of a sudden developing this such huge interest kuti ndibe no party yes asasidereze zimene zizi because mina unini achunga my just pan and her resume anapanga zina komba pa izinto zina zake zimene amalawi atakhalusangayi wani atakamazitchula ndithu so it's getting interesting yeah very chapi now tikamapita kumapetoko nkhani zathu tangozisakaniza tipanali chipwirikiti mapezeka kuti timaliphira kupanga chinthu iya ndichonse mavenda ma streets tivuta iya anthu akungozala chimanga paliponse tikacheche kukangochecha chimozi atu mavenda akwezera MRA akweza misoko ya magali moto a second hand amagali moto akaunjika siyani spirit kodi tikuzwa chimene tikuchita kapena ndi trial and error ija yomayesera chinthu kena chikalephereka tikapanga chacha what message are we getting from all this aya koma musaiwale so kuti kumabwera positive kuti ndi boma lokumva zinthu boma lokumva anthu aziva how do we balance listen government and kaina ndijani ndifuna ndipezeli ulabwino linalo ndikuliziwa liwo ede because ngalira lilomvera ede kodi titalize ndibona ngati kuti ndivuto limodzi kuti tisanene kumbwambwana ndi boma lotani lomvera ndilosamvera mbali naye losamvera chabwino ndibona ngati kuti vuto amene maliona vuto amene maliona ili andale nthawi zina makaboma ilili they want to be people pleasers and they've done that from day one amafuna kuti mazulithandiza ndiye pali nthawi imene mwana umamsangalasa kwa pali nthawi imene ngati kholo umayenera kunena kuti I don't care kaulira koma iweyo ndikunena kuti lero suonera TV unyamuke pasalichisazo nyamuka ni mwana kanduka mbaisa promise good sir I told him I lied I told him as I was holding you are helping these bad people you are helping them I said my friend I lied you have malaria the only way for you to get better you must get this injection abana do you understand I'm agreeing with you kuti pasika nthawi ina yakabana tizipanga kuti we cannot continue ndikuwuzani kuti kwemaraye kuja pokafika ponena kuti alemba manambala aja amakhala ataganizira zinthu zambiri makazi that technical actually it's not MRA
timapanga tokha ifeyo Yes. kwauza MRA kuti azikangotitolerera misonkho imeneja because MRA yetu imakangotolerera misonkho imene yapangidwa ndi a Ministry of In fact, pressure machokera so kwa ife. Yes. Kuti boma lipange ndalama zambiri. yes tikwenda misonkho apa For example, nkhani ya forex. yes Tinkabwera pano ndi ma experts. Nkhani makhayonena kuti iye importation. Timakonda kutenga zinthu zakunja. Anayamba kuyika misonkho ina ya magalimoto imene timagula kunja second hand kuti mwina tiyese kukhala ndi some sort of discipline nkhani ya forex. Anthu anabangula mpaka nakunapezeka zonena kuti kwamba kupepesa. Boma inamba kupepesa mwe. Ndikumanena kuti kodi amene akuchosawa kunena kuti abasa amare siyani kodi were they not consulted? Number 1. Number 2, panopo tukamba za even chimanga chimene anachecha kulilonga. Kupesa zonena kuti anthuwo anapasula manotisi anayika lamulo mabylaws tikuwadziwa akhala kulengeza zikamu zasite kuma chongo hapa kuchecha anthu this is inhuman. Amene amaopa kumasenta choti amakhala kwa vote ndeno especially when you are not performing ziba kufudani so you would want to please kuti atakunyanyala amene pamene wakhakuti paka performance kulili whether somebody likes it or not ntchito zanga do you know kuti bingo mtalika anathamakitsa mavenda in town Makola boys. munadi mbembe muti didn't care atayala chokapo ndipo timanena kuti decision ngati amene wawo take advantage kuyambirira kwa table. kuyambirira musanambe mablanda ili pasogolo because zomaganiza ngati simulakwitsa so munthu malakwitsa kumene so panopo safika kuyamba tikatamika pang'onong'ono kauje tikakhalire majani kuti ma-update toyambirira zinasiya panopo safika size onena kuti mukudziwa kuti mutalakwitsa anthu akangojiya basi decision yakucheka amene anachita soka ndi awo kuti anthu adesa kujiya kuti mwaseka TV mwaseka sana bwerere mbuyo sana sekuyo ine ndiganiza chonchi kuti kuno kosimlandandire kodi akandei anganesa kujiya iya aseka TV aseka kuti mwina abo madani asintha maganizo ayi pane ndipopo khasana sinthe maganizo takambapo za boma la Ngozi takambapo za boma la Sewero tikubwera ku boma la malonjezano ndi Busa kodi pamene tikuunika tonse government kwenda bwanji anthu akumatha kuona kuti awa tikuwaona kuti Joyce Banda amba kutuluka kuna kuti ine ndima apa tikuwaona aujera Muthalika ine ndima apa achakwera ndesa kufunika sota yankhule achifa anthu ayankhulira kale kodi SKC akuendera beitiyo because we still interested akuendera itiyo asitika usi kapena apereka usi kuti podine siningakhala so far because he cannot be vice president again. No, he can't. Apereka usi kapena tiwana timalaya sina take tikubadwa because atupera so atupera went right ameneyo atupera I know it's best interest kuti hapa na contest kuchani huko kuchipani kwa pakati hapo ndi magiba kana zamba kuenda na kuti auti entire presidential debate ana zakakaba zaja kwera nakai koma nene kuti manongonongo pano manongono ngamba kumaveka za ku UTM ena kunena kuti khangata achili manaja kwera ife lumona ngati akuyambana koma khangata anu akewa angali kuno bwino ata kulidzidzimutsa anthu amanama ti uje national dress jaja kwera khakuna kuti yayi basi no chilima ayimirira kachiwiri miti na usumira ujira kota tiraona atanalemba ti mauje ndawo ndikuiona hayi kuti koma ndimafuna balise ndi chisanzo ichi mafuna balise chisanzo ichi kale kumachuluka nkhani za mimba kwambiri nkhani za mimba so nena kuti basi nsikana skulu yatha wabwera kumuzi ati wakupasa mimba ampasa ndani wakupasa mimba ndamachula kuti wakuti ndiye imafika nthawi zina nyengo imene amamuza kuzonena kuti koma iwenso ndopusa amuna onsewa angapasa mimba uyu mpaka na chabwino mimba atavomera ilipo koma uyuyu ndemufuna aupeka mimba zimezi nkhani ndonena kuti the type zapfunza abeka mimba zopepera muzino ndidai I'm not interested in opera mimba zopepera I'm interested in you yangoneka mimba zopepera abalayo ngotenga mimbawa
Ajinda wamu wapasa ni maibaliza bwino. Mpaka na Amalawi wako ni masabimba. Ndongo dusa wati masabimba. Ozali Maseu. Ozali Maseu. Ujeni Michael usadali bano ndi Brad Banda nanena kuti munthu sukoza ukuthamanga umayenera kuti uyime upange chimozi ngati ufuna ukose kuyenda uyime ngati ufuna uzithamanga sungapange zonse ukupanga tumakoza tuthamanga tazabira ojuka Ai, kanisa kezo ine ndamaliza. Asira wamelepo sungakoze ukuthamanga komanso Amalawi. Tieni tiziona amene azili pasa mimba.